Kilmacud na Crócaigh ag Craobh ní Laighean tris bhín rach scalasaldó ag Buaicphointí Laighean, agus bhí sa tóir gahar Craobh Laighean sa chéile ag an deir seachtaine. Ina going bhí Tinahely, Champíní Chailbantán don héanúir agus sa chéile. An aeróta dul céimnis buidim líana, agus dearbhaint amach an club agus an County hÉille, agus Craobh AIB Laighean a bhuachant an chéadúir. Más macatír a ham an trásreachta. Kan sin bult amach Joe an Clíhannason, Kilmacud na Crócaigh. Tarfuil gáir gan dáta sig sa chúla go siúd. Gimmert an ghalibh bliana agus le hóitin caiilt in ishin sanna Tinahely in ishin federal dagan a halt in sanna Cosantóirí titim siar deisiúntaach a chora dagan a halt amachas an glóiseacht an sagas íocht ar bád agus ar fachtacha. Harman na báta sanna fáta báde. An a glóiseacht an sanna get tusathe Tinahely. Agus well darú de meas na Cosantóirí agus báda fachtacha. Dul suas féin barca ríist. Kate Murray and son, her penel Blockley, Shachun Niev Cotter, Jaw Abbott in the scorner, a Haim Shugas, Counson shot to Harrison, Drasnan Gamaka. You toss the Hilga Lord of the Rish, Kilmacud in the Crócaigh Lesh in the scorner, you the Taco train and Nicky Rish and saw Davern, a gimmer to Lord Wheel and son, Aaron, the hot slat will bottle, a fishkin to Sagan, Agus Galen strain and Echer, away, Levisha, Dira Rotigan, Achasha Fachton son, Agus Craobh Correlation Hordiga, Eva Rutledge. Agus bád le fachtan sanna ge Kilmacud na Crócaigh a fiachan do láidir in ishin sa. Cosantóirí tachtamach a ríist. So féin chorta ráised, Kate Murray gan chudas níor hodí a dul tíhan sa chutha san Bertha gimmert molar na park sanna ge Kilmacud na Crócaigh Shachun Murray a ríist. Agus níomh Cotter an ishe tuairt Cabhair an Sundí agus suas féin barca ráised. Níomh a bhíon tugann the kick in the Sarah dó agus suas féin barcas na Cosantóirí a titim siar Tá sé a bheith píosa beag níos tapúla mar hall lior hódan sag Conroy Tá dhéanana Conroy about sa leis lior hód chuir sí broig leis agus an son agus míá leis an Cosantóir hon lior hód san imime isteach sa bháde agus an bearna oscailte ar clár a scór píosa beag eile sé sin íireacht san ó Amy Conroy. Kate Murray le pass láb an son Kilmacud na Crócaigh. Ríist sin inspiú go gcónaí níomh Cotter an sanna gimmert ar an nahad slát a caithfh gan zíomh na dóí a chistí go Lord Wheel an chun is mód an gluthesa ar hót san chuir isteach sa chuin san i Joe Michelle Davern an féidir le Michelle scór a hát na Cosantóirí titim siar Tá sé a bheith píosa beag ríist níos tapúla agus pass láb ar trastan bosca agus gan éon dearúd is sigan san hall ar hód agus bád a fachta ag Amy Conroy agus well cuma an a láidir in ishin sa ar Kilmacud na Crócaigh ar clár a scór an tarna bád I'm sé Conroy. Tinahely adult sus na parket sa Amy Maher Gimmert mohalar a chort a ríist se le fachtaige Jackie Kinchin son agus trasna ráised Hímar O'Sullivan an féidir le ímar scór ag na chátain sa agus beidir teachtain íar a hosnúr a daigen marsin agus an Counson well bigger brat ball amach an áde agus Tinahely adult chun cín Eva Harman táid a fachtaige siúd sa chéad le Íireacht an son lior hód a hát ar náis sa fachtan sanna ge Kilmacud na Crócaigh a mohalar a chort agus a fiachan chun cín Cén spiúcha há có den héigen a chaim siúin san ar na had slats an Kate McDade agus níomh Cotter a ríist agus chéin lior hód a dul tí Cotter trán hóna Ní léon dearúd a dhéanamh cin ar a chain tí sellef na passan a lábh a tapig a ríist an sa níomh Cotter a dul isteach son sé fachtaige Amy Conroy rábhád a fachtaige siúd sa chluthe sa go dtí sa agus a ríist a fiachan chun cín Alva Davern Well in rá kit and your hutchin a churstaach John Lena lá na sach agus hiach ke hastig ches elusteach ní léna faidir necher and níomh Cotter an sagus leis dasóg an Counson churstaach sa báde an Carú báde aimse inisicha agus é sin tílte go ma again níomh Cotter í gimmer go húntaach an sa trán hóna Is an kickamach le tógan tunisig an mádor Clancy stigan sin Count Garrett churmach an sin spiuk na Cosantóirí a cha fachta ar náisisin sanna ge McDade a ríist agus suas féin hort a ráis a ríist cuma dain séir chu Kilmacud na Crócaigh ga chaim báta go déad sead chun cín agus an cúgiú ceann fachta chunis trán hóna na Cosantóirí a titim siar an san nach chuir píosa beag róianach an cabhair a hort an mádor mar sé chuir a seachta bhádige Eva Rutledge dóibh. Ní fad bhain an fadóg dearnach an sa se le bhige Tinahely a mohalar a harta san agus an fadóg dearnach séta an sa trán hóna agus siad Kilmacud na Crócaigh Champíní a ríist ag Buaicphointí Laighean. Agus Eva Rutledge and Captain Bocach tógad a cuppa bhaile trán hóna.